The Music Maker. Ćao djeco, što ima danas? Evo mene opet ja malo došla. A evo nema ništa profesorice. Ajde mala, ko da mene zanima što imate to ovako reda rada, krvit iznos, aj dosta. Evo ovako djeco, danas ćemo ponavljati padeže od zadnjega sata. Evo neka mi dođe da malo otvorim. Čuli, ajde curo ti s lijepom tom alatkom dođi i stupi. Evo da ne budeš tu usamljena, ja ću tebi još dovesti pratnju da, evo sad ću ja otvoriti ovako. Šućur, ajde ljepoto, dođi vamo. Recite profesorici. Evo ovako, ajde pjevajte mi padeže da čujem. Nemoj mi pjevat čerce, nego mi lipo reci. U redu, nominativ ko što? A što, jest. Genitiv, koga, čega? Mašala prio. Ima i dativ, komu čemu? Meni. Znaš ti, on to ti mater mene učila. On meni, a ja njemu. Nije meni majka tako učila. Aj, on ime, pardon, imam nešto tandrću u torbi, samo sekund. Alo, ko smeta? Mehme je sto ti. Ajde se djeco, zabavite malo, ajde, čao. Alo, dosadno, ćemo igrati u bojice. A kako se to igra? Sjednemo svi u krug i podile se karte. 13 je detektiv, 11 je prostitutka, a As je ubojica. Ubojica ubije tako što namigne, a detektiv otkriva ko je ubojica, a prostitutka oživi poljupcem i to ti je to. Mrtav sam. Tomo, kume, ko će sa menom dogodine u Čavoglave? Zašto? Zato što ga voli. Ajde meni, ko će me sad vodi na maturalnu? Ko ovo napravija? Alo, maknite se, kontaminirate dokaze. Makni se. Ova je definitivno mrtav. Je, tako je, vidi. Vidi ga, pogledaj, ne miče se. Ništa. Šta se dogodilo ovdje? Mrtav? Da. Izgleda da imamo ubojstvo. Ovo je sve sumnjivo. Svi ste vi sumnjivci. A najsumnjiviji sumnjivac je Tamara! Ja? A zašto uvijek ja? Što se ti smiješ, mladiću? Ja imam opravdanje jer Ti uvijek imaš opravdanje. Vidi njih 3, a di ste vas 3 bile? Meni mačka okutila mačića. A eksplodirala mi je 60-ka. A ja sam išla uplatiti tiket. Šta se desilo? Evo, zaplesali smo vrličko kolo. Šta mislite što se desilo? Istražujemo ubojstvo, čovjeka su ubili. Aha, a di ste vas 2 bile za vrijeme ubojstva? Ma šta nas dvi? Pogledaj mi frizure, pa bila sam u svoje dese jučer. Šta me gledate tako? Vama se ovo ne sviđa, jel? A dobro, jel tako? Izvolite vizitke ako ste zadovoljni. Za tebe neko ubita, ne njega. Daj meni! Potencijalno oružje!
Forenzičari! Zaplijeni to. Što je ovo ovdje? Još jedno potencijalno oružje. Dobar dan, dobrodošli u izvanredne vijesti Nove TV. Nalazimo se na mjestu zločina. Iz pouzdanih izvora saznajemo da je ubijeni Filip Jakaša. Ne može. Vjeruj u ljubav, jer ljubav je sve. Vjeruj u ljubav, ne živi bez nje. Evo ovako, ti čuli mala, evo ti jedna peca za ljepotu. Za znanje ćemo priskočiti ovaj put. A ti ljepoto, tebi evo čak za znanje jedno. Šalim se za ljepotu. Ajde krenite mi, mir s vama, djeca. A čuj njega, on zaspo. Ma diži se! I ja mislim. I sad zbog njega imate nenajljeni pismeni u ponedjeljak. Ako mi ne dođe u ponedjeljak, ima da ga nema, jer vam jasno, djeco. Ajde.